Ta asina ku mañan, dia 16 di yüni, nos tin di 6:30 pa 8:30 na Simar, nos tin un enkuentro informativo pa gremio komersial i su miembronan. Dus tur e komersiantenan ta bon biní pa nos tin un momento informativo tokante di e Rijkswet Hoffa i e lei ku ta mará na dje ku ta e Landsverordening Waarborging Houdbare Overheidsfinanciën, e LWHO. Ta asina ku bèrdat frakshon di PPA a organisá e reunion aki, pero nos no a organis'é nos so. Nos a pidi tambe pa lidernan di frakshon pa loke ta trata avp, Futuro i mep pa nan por ta presente na e nochi di informashon aki, pasobra ala básikamente esei ta, pa duna informashon na pueblo. Anos komo legislador, anos komo komo parti ku nos ta traha riba lei, nos mester ta informá di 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 tur informashon promé ku nos bai pasa un lei. Kèmen, nos komo legislador tin informashon, pueblo kier informashon i nan nan meresé informashon. Anto den e kaso aki, p'esei nos a invitá e kuater, e tres lidernan di frakshon pa huntu komo un un bloke di parlamento nos duna informashon na e gremio komersial. Lamentabel ta ku nos ta wak awor atrobe ku bo ta haña dos frakshon, tantu frakshon di Futuro ku ta señora Lindor, lider di frakshon di Futuro Lindor, i lider di frakshon di avp ku ta señora Arends Reyes, a disidí ku nan no ta bai e nochi di informashon aki. Pakiko? Na nan manera di wak nan ta bisa no, e ta un debate. Laga mi para keto, di ningun manera Foi di inisio di ku nos a manda e invitashon aki dos, kasi dos siman pasá, e tabata pa duna informashon, no tabata ta pa debate. Nos no lo hiba un debate pasobra bèrdat ta aki den nos ta hiba debate. Anto, kiko a pasa ta ku pa evitá pa e ko bai fo'i man, nos a invitá tambe señora Shirley Eisden, ku ta un persona hopi konosí na Aruba, ku por hiba un bon dinámika dentro di e e ful e trayektoria aki, pero señora Shirley Eisden pa motibonan personal no por ta presente i ta p'esei ora nos a buska un otro persona ku ta na nòmber di Dòkter Andes José Fernandez ku e lo bai moderá i enkaminá, guia, ful e proseso aki pa netamente pa e no bira un debate. Anto nos ta hopi agradesido, laga mi bisa dje akinan via boso plataforma un danki na Shirley Eisen ku manera ku nos a bin ku e inisiativa aki pa nos nos komo lidernan di frakshon por hiba informashon na pueblo. El a el a gar'el, el a bras'el, el a haña un bon idea, pero pa motibonan familiar e no por ta presente. I di biaha ora ku a papia ku señor José Fernandez, Doctorandus José Fernandez, e tambe a tuma e inisiativa ki algo hopi importante pa pueblo i konosiendo José Fernandez un profesional amplio eksperiencia den guia prosesonan no a ria nan tambe e tambe a tuma e reto aki. Pues mañan 6:30 pa 8:30 nos ta spera tur komersiante ku kier bin haña informashon verídiko al kaso tokante di e proseso pero tambe kontenido di e Rijkswet Hoffe i su lei mará na djele, bosonan tur ta mas ku bon biní pasobra asina aki poko poko PPA huntu ku ku parlamento nos ta bai traha riba e union pasobra una bes ku bo duna pueblo informashon bo ta duna pueblo poder. Pasobra pa medio di informashon bo por tuma desishonnan al kaso. I skora bon ala, no ta solamente duna informashon, nos tambe ke haña pregunta di e komersiantenan, nos tambe ke haña inkietutnan di komersiantenan pa dia di mañan ora nos tin ku vota pa e lei lokal, nos tin ele bon informá, nos tin hopi informashon Fo'i di pueblo pa nos por tuma un desishon korekto. Ounke ku Futuro, Frakshon di Futuro i avp a nenga e invitashon aki, dus nan no kier ta presente, anos di frakshon di PPA ta keda insistí, e invitashon ta keda válido, e invitashon ta riba mesa, ke men si nan kambia di opinion sinku minüt promé ku 6:30 nan ta mas ku bon biní. Pasobra un biaha mas informashon ta poder i anos e meta prinsipal ta pa nos por duna informashon na e gremio komersial, na tur e komersiantenan, pero tambe sinti nan inkietutnan pa dia di mañan ora nos tuma un bon desishon durante di e tratamentu di e lei aki.